Merhaba, ben Eymen Kayran. Etimeskut Bilim Sanat Merkezi'nde öğrenciyim. Teknofest Engelsiz Yaşam kategorisinde görme engelli bireyler için geliştirdiğimiz mobil uygulamayı anlatacağız. Merhaba, ben Onur Efe. Etimeskut Bilim ve Sanat Merkezi'nde öğrenciyim. Projemizin temel amacı görme engelli bireylerin sosyal yaşama daha aktif katılmasını sağlamak. Bu amaçla kuş gözlemciliği hobisini görme engelli bireyler için kuş dinleme etkinliğine dönüştürdük. Uygulamamızı Android Studio ile geliştirmekteyiz. Başlangıçta ekranda herhangi bir tuşa basarak uygulama aktif hale getiriliyor. Mobil cihaz doğal ortamdaki sesleri dinlemeye başlıyor. Ve ondan sonra Uygulamada farklı kuş türlerine ait seslerin yer aldığı bir ses kütüphanesi bulunuyor. Buranın yazılım çalışmaları devam etmekte. şimdi uygulamanın asıl ekranına geçeceğiz. Uygulamamızda ilk başta rastgele bir yere tıklayınız diye bir ana ekran olacak ve cihaz kuş sesini duyduğunda kütüphanedeki sesle eşleştirilecek. Sesin ait olduğu kuş türü hakkında bilgi paylaşımına başlatılacak. Ama şu an daha ekran çok fazla geliştiremedik. Projemizi kurumumuzda müzik alanı öğrencisi ve görme engelli arkadaşımız Alper ile paylaştık. Arkadaşımız bizler için hep akıllı baston projesi yapılıyor. Bu proje görme engelli bireylerin sosyalleşmesi için faydalı olacaktır dedi. Şimdi projemizde ana ekranımızda rastgele bir yere tıklıyoruz ve kuş sesini dinliyor. Daha şu an tam geliştirmedik kayıtlar diye bir kısmında ama burada artık çalabiliyoruz. Onu otomatik olarak çalmasını sağlayacağız. Buradan geri çıkıyoruz. Ondan sonra bu projemizin geliştirme aşamaları devam etmektedir. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.